tempel di sini, di tenggorokan. Karena batuk, pilek gitu ya, itu sistem respirasi. Jadi silakan lakukan treatment mulai dari hidung, tenggorokan sampai ke paru. Bisa juga pakai biji, Kang. Bijinya kalau tadi kacang hijau, itu juga bisa pakai biji buckwheat. Nah, biji buckwheat ini memang mirip dengan paru-paru, ya. Jadi di sistem pernapasan ini juga penting ya, khususnya bagi yang kena COVID ya, karena kan itu sistem respirasi yang terganggu gitu. Nah, si biji ini bisa juga ditempel. Bisa kalau di tenggorokan itu bisa menggunakan biji lada hitam, Kak. Biji lada hitam. Lada hitam di tenggorokan, ya. Nah, dia sistemnya panas kan. Kemudian saya tempel ini untuk biji buckwheat ya. Kalau biji buckwheat, nah tempel seperti ini, Bapak Ibu, ya. Ini bisa tempel di daerah paru. Nah, seperti ini ya. Bisa ditekan-tekan. Nah, sebagai pengganti biji lada hitam, saya gunakan biji habatus sauda. Nah, ini juga sifatnya agak panas ya, maksudnya biar panas. Saya gunakan biji habatus sauda, itu bisa kita tempelkan di tenggorokannya. Ya, seperti ini. Nah, ini dia. Kelihatan ya? Tempel di sini, di tenggorokan. Karena batuk, pilek gitu ya, itu sistem respirasi. Jadi silakan lakukan treatment mulai dari hidung, tenggorokan sampai ke paru. Ya, ke paru. Nah, ini juga yang dilakukan oleh ibu saya kemarin beberapa bulan yang lalu, itu positif ya, isoman. Dan saya lakukan treatment jarak jauh, Kang. Menggunakan biji, kemudian menggunakan moksa. Itu waktu saya telepon beliau, suaranya habis habis lah ya, suaranya nggak ada, kemudian batuk, pilek, dan dua hari saya minta rutinkan, alhamdulillah gitu, langsung di titik energinya, kemudian pasang biji gitu ya. Nah, ini bisa juga pasang bukan biji bawang putih ya. Jadi bawang putih dibelah tempel di sini. Untuk batuk pilek juga sama ya. Kalau misalkan masih berhubungan sama paru-paru dan pernapasan, kalau misalkan kondisi gejala COVID itu kan biasanya orang susah bernafas ya, jadi terengah-engah, itu bisa juga pakai metode yang tadi ya? Caranya bisa. Sama juga? Bisa, sangat-sangat bisa ya. Jadi bisa juga lakukan pijatan. Nah, ini kalau udah dipijat gini, itu coba aja rasakan. Kalau nggak percaya, maksudnya nggak ada alat gitu ya, nggak bisa nyoba, lakukan pakai tangan gitu sendiri. Dipijat-pijat seperti ini gitu ya. Pijat-pijat gitu. Itu kerasa gitu. Jadi nanti nafasnya nggak sesek lagi. Ibu saya sempat sesek itu dan alhamdulillah. Dan satu lagi saya anjurkan pakai koyo, Kang. Koyo. Bisa juga pakai koyo. Bisa. Nah, ini kan kliniknya memang ada di tangan. Jadi pakai apapun bisa. Jadi nanti kalau belajar itu Bapak Ibu, bahkan daun juga bisa pakai daun. Pakai tusuk gigi bisa, pakai sedotan bisa. Pokoknya kita pakai apapun lah, yang penting bisa gitu. Nah, ini ada koyo gitu ya. Ini saya gunting ya. Nah, gunting kecil aja. Kita tempel di bagian hidung, Kang. Tadi kan pilek ya. Nah, kita tempel di bagian hidung. Nah, jadi di korespondensi hidung ya. Bukan di hidung besar, tapi hidung yang ada di telapak tangan. Sebentar, ini agak susah ya, kecil soalnya. Nah, udah. Nah, tempel di hidung. Nah, seperti ini. Ya, seperti ini. Alhamdulillah tuh ibu saya juga
lakukan ini cepet, walaupun ibu saya udah di atas 60 umurnya, itu pakai Moxa, pakai warna, pakai biji, pokoknya saya kombinasikan aja semuanya, termasuk pakai koyo ini, ya pakai koyo, itu ya semingguan tuh udah mulai, tadinya ngedrop banget gitu ya, udah mulai sembuh ya, udah mulai segaran lagi gitu ya, seperti itu. Nah jadi karena tadi pertanyaannya batuk ya, pilek. Iya, betul. Nah, ini sebetulnya satu sistem respirasi. Dan ini yang saya pikir banyak seharusnya orang paham ini gitu. Nggak ada salahnya nyoba, nggak ada efek samping gitu ya. Tapi kan ini masalah keyakinan. Kalau yakin saja bahwa yang menyembuhkan yang di atas, kemudian kita melakukan ikhtiar, dan ini yang kita lakukan tuh bukan sesuatu yang apa isinya ngada-ngada, itu enggak. Karena ini based on science. Ada penelitiannya, ada bukunya, ada jurnalnya. Banyak yang sudah mempraktekkan, banyak yang juga sudah rilis gitu ya. Jadi bukan sesuatu yang itu mah abal-abal gitu, atau emang bisa gitu kan. Nah itu pertama kali itu dulu sih sebenarnya yang harus diselesaikan. Jadi keyakinan ini yang kalau misalnya kita yakin bahwa yang menyembuhkan yang di atas, kemudian kita melakukan usaha, melakukan ikhtiar ya, dan ikhtiar itu memang ya based on science. Ketika misalnya ya sekarang ketika misalnya dadanya nafasnya udah sesak gitu ya, saturasi oksigennya ya itu menurun gitu ya, kemudian kita berharap ada tabung oksigen, di rumah sakit penuh, tabung oksigen juga langka gitu ya. Nah ini sebetulnya bisa dilakukan, asal kitanya yakin dulu gitu, percaya dulu gitu, bahwa ternyata ada sistem kemiripan gitu ya di tangan ini gitu dengan tubuh kita, sehingga ketika kita memahami ternyata kalau mirip itu energinya akan, transfer energinya akan cepat. Contoh misalnya saya dengan Kang Wahyu ini kan kita punya kemiripan Kang, bener nggak Kang? Kita mirip bukan hanya punya dua mata gitu, maksudnya kita bahasanya sama, bahasa Indonesia. Coba bayangkan kalau saya ngomong pakai bahasa Jerman, bahasa Rusia, terus Kang Wahyu nggak bisa sama sekali, pasti kebingungan gitu, transfer energinya nggak nyambung gitu. Tapi kalau sesama, mirip itu akan lebih nyambung, lebih bisa gitu. Makanya kenapa Bluetooth itu kan butuh pairing, dia harus sama kan sinyalnya. Handphone juga sama, kita mempunyai gelombang yang sama. Tubuh kita pun sama gitu, antara hidung di sini dengan hidung di sini dia ada kemiripan gitu, gelombangnya sama. Ketika kita lakukan treatment sini, semakin presisi akan lebih cepat. Iya betul. Ya, seperti itu Kang Wahyu.